Welcome, grade 9. Today we will start unit number 5, page number 41, the Medina Charter. Charter mean मिसाक मिसाक यानी कि मुआहदा। मदीना सऊदी अरेबिया का एक शहर जहाँ पे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके गए, तो उस दौरान ये मिसाक मदीना एक हुआ था, ये उस बारे में ये चैप्टर है। लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग। When the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated to Medina, the city was inhabited by different section of people. They were the faithful follower of Muhammad sallallahu alaihi wasallam who had abandoned the ties of kith and kin and followed him. They were known as Muhajirin or refugees. The new converts of Medina who had helped the Prophet ﷺ through thick and thin were known as Ansar or helpers. The other communities living in Medina were the idol worshipper and the Jews. Translation. When the Prophet Muhammad ﷺ migrated to Medina, migrated कहते हैं जी हिजरत को, हिजरत करने को। जब हजूर पाक ﷺ ने मदीना हिजरत की, दिस सिटी, ये शहर, was inhabited, आबाद था, बाय डिफरेंट सेक्शन ऑफ पीपल, मुख्तलिफ तबकात के लोगों से। सेक्शन यानी कि तबकात, डिफरेंट तबके जो होते हैं। जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की तो इस शहर में मुख्तलिफ तबकात के लोग आबाद थे। दे वर द फेथफुल फॉलोअर, फेथफुल कहते हैं वफादार को, फॉलोअर पैरोकार, उनके साथी आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हु हैड अबंडेंट, जिन्होंने तर्क कर दिया, छोड़ दिया, द टाइज ऑफ किथ एंड किन। टाइज मीन ताल्लुकात, किथ एंड किन करीबी रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदारों को किथ एंड किन कहते हैं बच्चों। एंड द फॉलोड हिम, उनकी पैरवी की। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादार साथी थे जिन्होंने करीबी रिश्तेदारों को छोड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी की। देवर नोन, वो जाने जाते थे, एज़ महाजरीन, महाजरीन जिनको कहा, महाजरीन कहते हैं जो हिजरत करके कहीं से आए, कहीं एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करने वालों को महाजर कहते हैं, तो महाजरीन उसका प्लूरल। और रेफुजीज़, रेफुजीज़ इंग्लिश वर्ड है और इसका उर्दू मीनिंग महाजर ही है, ठीक है। तो रेफुजीज़ हो गया तो महाजरीन। द न्यू, ओके, दे वर नोन एज महाजरीन एंड और रेफुजीज़। रेफुजीज़ के लिए बच्चों हम पनागज़ीन का वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो महाजरीन या पनागज़ीन के नाम से जाने जाते थे। द न्यू कन्वर्ट्स ऑफ मदीना हु हैड हेल्प द प्रॉफिट थ्रू प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थ्रू थिक एंड थिन वर नोन एज अंसार और हेल्पर। द न्यू कन्वर्ट यानी कि नो मुस्लिम, जो नए नए मुसलमान होते हैं, आप मदीना, मदीना के, हु हैड हेल्प द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की थी, थ्रू थिक एंड थिन, थिक एंड थिन मीन मुश्किल घड़ी में, वर नोन जाने जाते थे, एज अंसार और हेल्पर, उन्हें अंसार या मददगार कहा जाता था। मदीना के नो मुस्लिम जिन्होंने हर मुश्किल घड़ी में पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की, उनको अंसार या मददगार कहा जाता था। द अदर कम्युनिटीज़, कम्युनिटीज़ तबकात, लिविंग इन मदीना, मदीना में रहने वाले, वर द आइडल वर्शिपर, आइडल वर्शिपर कहते हैं जी बुत प्रस्त को, जो बुतों की पूजा करते हैं, आइडल बुत, और वर्शिपर उनकी पूजा करने वाले। एंड द ज्यूज़, और यहूदी थे। मदीना में रहने वाले दूसरे तबकात बुत प्रस्त और यहूदी थे। Next paragraph. In order to create harmony and cooperation, the Prophet ﷺ first abolished the tribal distinction and grouped the inhabitants of Medina under one general name, Ansar or helper. He ﷺ knew that goodwill and support of all the sections of people were necessary for the creation of an Islamic state. He ﷺ knew that tolerance was necessary when different communities lived together. With these objectives in mind, the Prophet ﷺ drafted a charter which is generally known as the Medina Charter. Translation. In order to create harmony, harmony कहते हैं हम आंगी को, यकजहती को, and cooperation, तावन। द प्रॉफिट सल्लल्लाहु फर्स्ट, हजूर पाक सल्लल्लाहु ने पहले अबॉलिश्ड, ख़त्म किया, द ट्राइबल डिस्टिंक्शन, ट्राइबल डिस्टिंक्शन कबायली इम्तियाज़, कबीले का जो फ़र्क, एक कबीला ज़्यादा सुपीरियर है तो दूसरा इन्फीरियर है, ये जो तज़ाद होता है, फ़र्क होता है, उसको ख़त्म किया। एंड ग्रुप द इनहेबिटेंट, इनहेबिटेंट ऑफ मदीना, मदीना के बशिंदों को ग्रुप इकट्ठा किया,
ایک گروہ میں، انڈر ون جنرل نیم، ایک عام نام میں، جس کو انہوں نے نام دیا جی انصار اور ہیلپرز. باہمی یکجہتی یا ہم آہنگی اور تعاون کی فضا پیدا کرنے کے لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قبائلی امتیاز کو ختم کیا اور مدینہ کے باشندوں کو ایک عام نام یعنی انصار کے تحت جمع کیا. He صلی اللہ علیہ وسلم knew that goodwill and support of all the section of people. آپ صلی اللہ علیہ وسلم knew جانتے تھے that goodwill کہتے ہیں خیر سگالی کو، and support حمایت of all the section تمام طبقوں کی of people لوگوں کے were necessary ضروری تھی for the creation of an Islamic state ایک اسلامی ریاست بنانے کے لیے، تخلیق دینے کے لیے. creation mean تخلیق دینا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ ایک اسلامی ریاست کو وجود میں لانے کے لیے تمام طبقات کی خیر سگالی یا رضامندی اور حمایت ضروری تھی. ہی صلی اللہ علیہ وسلم knew، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے that the tolerance mean رواداری، برداشت، صبر was necessary ضروری تھا when different community جب مختلف طبقات live together اکٹھے رہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ جب مختلف طبقات اکٹھے رہتے ہیں تو وہاں برداشت ضروری ہے. With these objectives in mind، ان مقاصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم drafted، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تشکیل دیا a charter، ایک میثاق یا معاہدہ which is generally طور پر known جانا جاتا ہے as the مدینہ چارٹر، میثاق مدینہ کے طور پر. ان مقاصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میثاق تشکیل دیا جسے عام طور پر میثاق مدینہ کہا جاتا ہے. پیج 43. The main points of the charter are all the communities signing the charter would form the common nationality. If any signatory of the charter was attacked by an enemy, others would defend him collectively. The Muslim, the Jews, and the other communities of this republic should be free to profess their own respective religion and perform religious ceremonies. Individual and personal offenses of trivial nature of any non-Muslim would be treated as such, and no general liability would fall on the community to which the offender belonged. The oppressed should be protected. Henceforth, bloodshed, murder, and violence should be haram, abominable in Medina. All disputes should be referred for decision to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the Prophet of Allah. Translation: The main points of the charter are main points اہم نکات. اس معاہدے کے اہم نکات یہ ہیں: All the communities signing the charter، تمام طبقات میثاق پر سائن کرنے والے would form the common nationality. common nationality ایک قوم، form تصور ہوں گے. اس میثاق پر دستخط کرنے والے تمام طبقات ایک ہی قوم تصور ہوں گے. if اگر any signatory of the charter، signatory دستخط کرنے والا of the charter معاہدے پر was attacked حملہ ہوا by an enemy دشمن کا، others would defend him collectively. defend دفاع کرنا، collectively اکٹھا مشترکہ طور پر. اگر میثاق پر کسی دستخط کرنے والے پر ہم ہو تو دوسرے طبقات مشترکہ طور پر اس کا دفاع کریں گے. the Muslims مسلمان، the Jews یہودی and the other communities اور دوسرے طبقات of this republic اس عوامی ریاست کے would be free آزاد ہوں گے to profess کہ وہ پرچار کریں their own respective religion اپنے مذہب کی and perform اور ادا کر سکیں گے religious ceremonies مذہبی رسومات. اس عوامی ریاست میں رہنے والے مسلمان، یہودی اور دوسرے فرقے اپنے مذہب کے پرچار اور مذہبی رسومات ادا کرنے میں آزاد ہوں گے. انڈیویژول انفرادی اینڈ پرسنل اوفینسز اور ذاتی جرائم آف ٹریویل نیچر معمولی نوعیت کے آف اینی نان مسلم کسی بھی غیر مسلمان کے وڈ بی ٹریٹڈ ایز سچ وہ ایسے ہی تصور ہوں گے. اینڈ نو جرنل لائبلٹی مین ذمہ داری وڈ فال عائد ہوگی آن دا کمیونٹی طبقے پر ٹو وچ دا اوفینڈر بلانگڈ جس سے مجرم کا تعلق ہو. کسی بھی غیر مسلم کے ذاتی یا انفرادی
جرائم جو معمولی نوعیت کے ہوں وہ ایسے ہی تصور ہوں گے اور ان کی ذمہ داری پورے فرقے پر عائد نہ ہوگی جس سے اس مجرم کا تعلق ہو. دا oppressed مین مظلوم should be protected, ان کی حفاظت کی جائے گی, مظلوم کی حفاظت کی جائے گی. henceforth ابھی ہی سے بلڈ شیڈ خون ریزی, مرڈر قتل اینڈ وائلنس اور تشدد should be حرام تصور ہوگا. ابومینیبل کہتے ہیں جی مکروہ کو. ان مدینہ میں ابھی ہی سے مدینہ میں خون ریزی قتل اور تشدد حرام تصور ہوگا. all dispute تمام تنازعات should be referred for decision پیش کیے جائیں گے فیصلے کے لیے ٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پروفٹ آف اللہ, اللہ کے پیغمبر کو. تمام تنازعات فیصلے کے لیے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول کو پیش کیے جائیں گے. Dear student, write down the difficult meaning of this chapter on your NEET register. Okay, Allah Hafiz.